Nzambi wanyi, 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 Nzambi wetu, Nzambi wanyi, Nzambi wetu, Nzambi wetu, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi. Batatu bamamu nsongalume ne nsongakaji bana ba muluba bonsu badi bakula muakulu wetu wa tetu bakalala Nzambi muetu. Ndi nuela mioyi inujingila iba mulolo muakane ne wa mpatshi bua tetu kumonangana ne kuyikilangana mu nsombelu mulenga ne muambi Samuela mununu wa kala shambuyi wa bana mukulumpa wa bakulumpa bonso. Ndi mumana kueyeka bua tetu kuyikila nenu lelu wa ndaya mushindu uvubu babanga kulongolola muana wa baluma bua kubuelaye mu dibaka. Tshivubu benza ntshingenyi? Tudi bahete diakalengela dia kufika ku mbelu yenu bualu bua Yves mukendi wa Yezu muvua mukuata, tuamba ne tshiamua tshietu tshia bindidimbi, ne Daddy Mukunku utu babikila ne pasta udi muikala kuakana ka kuveter bua tuetu kumona mushindu wa kuyikila muanetu Gilles, tuamba ne Azam Jeff kudi muikala kuakana ka ku Nodal bua kunuasha bindidimbi ku makasa. Bulelela batatu ne bamamu, nsongalume ne nsongakaji, tuayikidi malu a batatu, tuayikidi malu a bamamu. Mpindieu tudi tubanga kulongesha bana ba muluba bonsu badi bikala kunoku ku Tshinsansa nansha ku Congo Brazzaville, bualu batu misangu mushale ne udi wamba anu badi mu Tshinsansa kulume ne mune mu Congo Brazzaville baluba badi momu batula bahuwa tente bena kumbanza ngungu kungela bunshinge kuamba se katuena bahua moyo, tudiku tudiku muambi padi wowo utela wikala uvuluka kabidi tetu bana ba muena Kasai tudi tonu kuneku ku Bakongo tuasikidwa bungi batatu ne bamamu bualu bua tudi tubuela katataka munkatshi mua muyiki utudi basua kunuelela difuku dia lelu mushindu vubu ba batenga patudi tuakula apa mbua ba Yves bumvua ba Lionel bumvua ne bana bakuabu mushindu kayi vubu batenga muana wa baluma kumpala kua kubuelaye mu dibaka. Ndi mumanye ne kuetu kutudi bafuma ku Isalele buloba bulaya kuetu kuakalala Nzambi muetu eku tuwafunya kutuenza balume ne bakaji ba tshimpatshimpatshi bavua tatu yonso uvulela muana wa baluma uvua mumanye ne dianyi ditumba diasangana kuya kumpala anyi diaya kumpala. Nunku tatu uvua ne disanka dia bungi dia kupetaye muana wa baluma munkatshi mua diku, bualu badi bamanye ne lelu ne makelela nansha meme mufua ndi mumanye ne mukendi wanyi mukuna wanyi bonso bandi nabu ne batantameja ne baya kumpala. Disanka dinenka bavua pavua muana ufika utshidi muana muteketa badi babanga kumuibidija muana wa balume nangananga padi ufika mu mvula 10 ya kabamba badi babanga kumuibidija nansha ne kadimi ka balin ka tumbela muana umanye mushindu wa kuambula lukasu kuipilila tumbela uipilila nansha matala anyi mamvua umanye mushindu wa kukuna tumbela nansha matala baenda baya nenda anu kabalin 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 to mudi fika muana ukadi ukuna henda mitshi ya tshiomba hadi muana ufika mvula 15 ndi ngamba ne 15 bakuabu bamba ne 15 ans mudimu wa kumpala udi babanga kuleja kadi muana eu mudimu wa kumona mushindu wa kutenga nzubu kufinga nzubu ne kuibaka kua nzubu bualu bakabatekemena ne kunyima kua bidimu 2 anyi 3 muana wa balume eu badi mua kumubueja mu nkindi ya malu adi matangila mushindu wa kusela ne kuikala ne lubanza. Nku bena pakala kaba balonga tulasa tua bungi nansha bavu ne lungenyi luhita bungi. Nku muana edi mvula 15 ukadi mumana kumanya mushindu wa kuela tuba mu mayi ndubu uladika mu mayi wela tuba tua kukuata natu nsenji kukuata natu mpuku kukuata natu mitumba wakatshinyi lufu muana mumanye midimu ya bianza bua tshinyi babenza mushindu eu bua hadi muana ukola kikadi amu noni papa e mama e to muana udikolela nkayenda umanye mushindu wa yeye kukuata luenda lubanza bua kabalu kumumuna to eu ngikadilu wa kwetu utuvu bakola nenda utuvu basangana bakaku bamana kubueja bukalasa kanenanena kabafundisha muntu to bava bakola anu mukana baenenda bamuleja midimu eyi. Nunku muana wa baluma yonsu uvua munene mufuba. Tatuende uvua wenza muende muonso bua muana eu amone mushindu wa kukankamana, bualu padi ukankamana umbusha bufuba, bualu paselayi mukaji, palelayi bana, ki ntatuende ne mamuende bambula bujitu bua mukajenda, bambula bujitu bua bana benda bakadi babadishe too, bamba ne etshi ntshilumbu tshia kazolu wenza bishi, kazolu wa tawu, kazolu wa mawu, dilumbuluila. Nunku muana eu padi babanga kumulongesha malu aa mbua bamufikishe ikala muntu wa mpatshi, muntu muakana, muntu muine udi bantu bakuamba ne ndi mulela muana wa baluma kampanda kansanga, muana eu mukumbana, muana eu kadi nansha uya wela masoka, ukwata mpuku ya bibakala, ukwata mpuku ya mpanga, ukwata nansha mpuku ya masenga, uya nayi tatuende uya kudia koku nshima, wamba ne ndi mulela tshilobo. Muana udi mua kuya kukwata imishoko, babungi ba mishoko bamanya amu ne tusha, kadi tshiluba tshietu bantu bakulumpa tubike ne mishoko. Muana udi uya kateya mishoko muabu udi bike bisensa bya mayi abi, udi uladika ndo muaba ukwata tukunda, ukwata mishoko, ulwa nayi kumbelu kwa tatuende ne mamuende, ulwa katewila tawu, tewila mawu, bamone ne muana e mukumbana. Udi mua kubankuela masoka nansha tuba twa kukwata natu nyunyi. Muana ubankuleja makanda patshidi kumbelu kwa tatuende ne mamuenda. Nunku bionso ebi ntatu ni mamu baleja muana eu mushindu wa kula muntu ikane mushindu aye kudiambuluisha. Nunku bena pakala batwasani ha buloba batwaledibu bavua bantu bavua ne lungenyi lwa bungi, bua kaba baso ni muana wa balume ikala mufuba to, bua pikale mufuba pasela mukaji nambuisha tatuende ne mamuende diobo dia tshinganyi, bikala bala kumuhesha mamvua, bamuhesha tshiomba, bamuhesha bintu bionso ebi. Bena hakala nto mufuba kadi byandu ne mukana wa Nzambi wamba bakangata bana ba baluma bavua bangata mwana wa baluma bamuleja mudimu. Donc mudimu eu ngudi ulua kumuambuluisha kumpala kwa mafuku bua pikala imusela kaladi ni nzala mukajenda kelakanyi mukajenda ikedi mwene lulombu bana benda kabalu kuboba bakweka matama mudi bantu bele lusenga mu mpaya balokweka nsuki nanje. Nunku bintu bionso ebi bavua baleja mwana kudi baledi. Nunku tshitupa tshikuabu tshivua tshia kaku kaku muntu muluma uvua utenga mwana eu utengako utenga tshiena ngamba ni utenda to tshiena ngamba ni usenga to bamba udi utenga mwanenda wa baluma mwikulu enda nanga nanga ngambi ni mwanenda namfuila lusa mwikulu enda udi utenga mwikulu endeu bua mani mushindu wa kukwata ni kulama lubanza kukokesha imukaji munda mwa lubanza mu malu a bwena nzubu bua kuepuka mpukapuka no mukaji wa kampanda wa kansanga nya wasambuki byuma nya waja chinyoka to kakwenda udi ubanga kumuleja ubanga kumutenga umuleje muna mudibu basomba bua mamwe akolesha dinanga dibaka kajena anu mudije dia nshima ni bikwabo ebito dibaka kabidi mushindu wa kuvudija nomba wa bantu bwalu bwa mukenji wa Yehova mwena kulu a malu avwa kaku uyike ni mwanenda mwikulenda muntu muluma uli mwa kuya nenda mwitu emu umuleje michi ya michi mikwabo itulika tubasukutela mena mpinje unanzi wa uli mwana muji wa muchi kampanda wa anaka wo mwana muji wa anaka muje ntumbele tubishi ni chomba chibishi wo uduko kishelo lubanza uli mwana bise myanya ya anaka uli mwa kupeta mpuka puka mamuka yimwe mushindo aye kukwata gifu uli mwa kumulambila uleja mwikulenda byonso ebi muvwa bena pakala bamanya mushindu wa kulama babu bana ni yabu ndelanganyi mbwa chinganyi mbwa kabalu kuhambuka nanje mbwa chinyi bwa muntu kwa bukiyi kumpenga kulo kumwela ntondo kumupesha nkindi mibito nuku bantu abo bena pakala bavoni budi mu bwa bunyi tatu du banku pesha mwana mibelo padu mwana mwana ukadi uyo munjile mibi uto mukenji wa nsomba mwabeo mukuna wa nsomba mwabeo ndi mwana ni wewe ukadi mujule lonju lwa kazolo kachitala. Kuepi kwaya kapia disama dia bomba, bualu tshitala tshidi tshiakuata tshikoyo tshiakuata etshi disama dia bomba tshidi tshifua. Mema ndi mutangila mesu kuudi, muna mutudi emu katuena baledibua ba bungi. Udi mua kutantamesha diku edi ngowu, kadi pakadi muambula mpala mulu bu mudi mbua muela mususonkodi wa tshilembi mu diulu, tshiudi ukeba ntshingenyi. Nku muana badi bamaula matshi, nansha mamuenda uvua uhenda wela diyi ni to, mukuna wanyi lekela kuenza tshidi wenza atshi, tatu wewe musangana malu a mushindu awu ni ndoketani bilumbu bia dikema. Kadi mona muana ukadi usesuka uya ku bilelu bibi, uya ku meji mabi, bavua bapingaja muana mu njila. Nunku tuambe ne mu mvula 15 badi babanga kuyisha muana eu malu a kuikalaye muntu muluma bua kuditualaye bujitu nkayenda. Bamulongesha mushindu wa kutapa budimu bua ntanta ya bungi, budimu bua tshiomba, budimu bua matala, mushindu wa kukosangaji, kuenza mafuta anyi manyi asombelu tubikila kwetu kuba muana. Bionso ebi nsongaluma udi ukola mu lungenyi, udi ukola mu meji. Tatu ndokolejeni udi mu ditumba dia dianaka ndi musue ne wasa hopu nzubu nangananga diba dia mushipu. Muana eu udi mua kututa madioto, udi mua kuya muitu, udi mua kuya mu kalasa, uya mu dinda utapa mitshi bitu babike kwetu ni maleka. Mitshi ya maleka ayi ivua muna bunene ebu. Muana muna mushindu wa kuasa kazubu kenda wanji kubani kazubu ka balin ka tshisomenu tshiladili tshimu tshitubike ni studio. Nunku tatu ende umona lungenyi ludi muana udikolela muikale buenda budimi. Padi ukumbaja bidimu 16, bakali bamuambile ntatu nkushala tshidimu tshimuepela bua wowa kubaka mukaji, bua wewa kusela. Badi babanga nende tshilumu tshia mubangila. Nanga nanga baledi mbavua nansha ne bujitu, badi mua kuambila muana, udi mua kuambila muana ndo abala nto ndi mumona ku lubanza lua tatu weba kampanda kwa panaka kudi mishika nkunda muaba awu. Anji sempela koku utangila bana ba bakaja mbakana anyi ki mbakana. Nunku biota bibidi mbimana kumanya batangile tshiota kayi tshidi mua bobo kubueja muana. Bena pakala nsongalume ya pakala kayivua idienzela malu to, bavua balukila anu kudi batatu abu ki babu ba Mvidi Mukulu. Webeja tatu, tatu ngenze tshintu kampanda anyi? Tatu ngenze tshikansanga anyi? Nunku bionso ebi bivua biambuluisha muana bua muana amone mushindu wa kupeta mubelu kudi tatuende, bua amone mushindu wa yeye kukankamana ne kuya kumpala. Bana kaba badienzela malu to. Wewe musue kudienza ne to tatu baya mamu, shala kumanya ne kabua ka lubilu kashidila nyama mu lukinda anyi mu kaba, tuya bumua butuku butshia lukasa. Badi babikila badi ba bungi bela nkonku nganji kualukila batatu ne bamamu nsongaluma ne nsongakaji badi basomba iba mulolu wa lelu ku tudiomba balonda nsombelu mulenga ne muambi Samuel munuakala shambu ya bana mukulumpa wa bakulumpa bonsu. Tudi tuakula tshilumbu tshia muvua bu balongolola ne muvua nsongaluma ibuela mu dibaka mu bidimu bishala kwetu tetu ko ba muana malu avua mikala enzeka. Mbatubikila kudi bana betu ba bungi batukudika ne nkonko, bakuabu bajinga ne tutela mena abu tubele mioyo. Bulelela mbimpa, kadi tshitu musombela munanga bintu ya mushindu awu no tela dina dianyi mema kampanda ngela mioyo mvumana kunuela bonso mioyo. Badi bambikila ndi ngangata nkonku ne meyi ne batu nkonku ne batuela tuyifila mu tshialu tubona mushindu wa kuandamuna. Mamu mukuabu udi umbikila ye musomba mumona ka mu Limete mu quartier Funa wami ne udi utendelela mu Bethel. Udi mu wa misambu ndi mukulondi wa mpatshi tshitumpangila ndonga mueba matuku onso to. Tuasikidila kalumbandi ma mukalenga akuafunya ikala neba. Udi lukonko wamba se bua tshinyi lelu wa ndaya papa muambi tudi tumona dishintuluka dikala ku malu a pakala. Udi mua kumona mwana utuadila baledi benda. Mukaji wa tshisamba tshikuabu tshidi katshiyi ne bilelu bietu bia baluba to, padi ukandika muana eu, muana udi ubenga, udi wangata bulunda benda, andi mua kuya kuangata muaba udi batendelela, uya nabu benza dibaka, ukadi upapukila ne muana eba udi wenza dibaka mu disambombo edi. Tshienzelu atshi baledi badi mua kuenza tshinyi? Mamu, ntuasakidila bua lukonko ludi mutukudika. Tshienzelu atshi katuena mua kutshitua mpanda nansha. Bulelela, bana padibu bakola bafika mu bidimu kampanda, kakuena mushindu wa tetu kubatshintshimika mubelu wetu tetu kubukola nansha. Mbimpe tuenza bana bikale mudi banyana betu anyi balunda betu, tuyikila nabu. Pikala muana numuambile ubenga, kabiena bimpe nangananga nenu kumutshintshimika nansha. Badi bamba kuetu ne, muana tumutangila ne mesu, lungenyi lumujimina. Kadi meme ndi ngamba ne, tutangila muana ne mesu, tumubakule lungenyi pamubuelakana malu. Bua nenu batamba kushindamena ku bualu anu buakula bikola, te tudi basua mu ebu kunudi numutumaku lelu andayi bio biakanyanguka namba kadi simba tatu ni mamu mbanseleshela mukaji eu, meme tshivu musua mukaji etu, meme muvu musua wanyi kampanda kansanga. Mbimpa kuambuluisha muntu ne mubelu pikale kayi mumvua, lekelayi muntu awu fukafuka wenda bola bola wenda, bualu ki ngwe tatuenda ki ngwe mamuenda bayakasomba ne mukaji awu to. Wayakasomba ne mukaji awu akumanya buimpe bua mukaji mbubi bua mukaji nyeye muselanganyi. Pikalaye mubenga, ki mbimpe kukanguila bena mesu anayi lubanza bala kunubuelela nansha. Kumulombela Nzambi Mvidi Mukulu kumuelela lupemba aye kumpala, tshidi muntu mudisunguila mulekelayi. Nansha Nzambi wakambila Samuele shakena nanyi dibidi bena Isalele balomba mfumu. Samuele kavua munanga to, buende uvua musue ne Isalele ashala amu ne bambi batu baprofete bikala balumbuluishi babu kabidi bakosa mianda yabu. Kadi bidi diwalukila kudi Mvidi Mukulu Nzambi ni to Samuele, bantu abu ki mbakueleshe wewe mpata to, mbangeleshe meme mpata, bapeshe tshidi muoyo wabu ukeba. Bena Isalele bakabenga tshivua Nzambi mubalongoluela, kubapeshebu mukalenga Shaula uvua bo basungula, uvua bananga. Shaula wakenza nabu bidimu bingi anu bo binabu ne kutula meyi. Nunku hadi muana uteka mutu mukola pamutu nukadi nuye nabi ku makanda, nukokangana, bikadi bia mvita, bikadi bia bipendu, bikadi bia kuelangana kua milawu, mbimpe kuepuka bintu abi. Wambe ne tatu tuakuambidi wabenge tutukujingila mu diakalengela Nzambi ikala neba. Ne tulomba kabidi kudi bana misangu mivula badi bamba kuetu se mukana mua mukulumpa nansha menu enda anyi muikala mubola mutuma mupuya misangu mivula kamutu muamba dishima to. Umvua tshidi baledi banuambila. Ba bungi beleshela mpata bamupesha mubelu kudi baledi kuya kabuelakana mu nzubu mikuabu idi muntu kayi mua kubueja mutu. Lelu badi benda ne binsonji ku mesu, ni mbakaji ni mbaluma. Ah, bu meme mumvue tshivua tatu mungambile, bu meme mumvue tshivua mamu mungambile, tshivua mua kubuelakana mu nkadi mu dibaka dia diyobu batuta ndala ku bipendu nje ne lutatu ne makenga. Bualu padibu bambila muntu kayi musue kumvua, mbiakane kumulekela. Kumulekela ayakadi muena nkayenda. Ndi mene ndi muteta kufila tshitupa tshia diandamuna bualu bua makonka adi mikala ku mavulavula, katuena mua kuamba malu onso bualu bua ba bungi bela makonka. Bakuabu tatu Samuela tuambila kokusa. Dishilangana kayi didi dikala kusela mukaji wa kuetu ne mukaji wa bisamba bia benda? Lukonku lukudika lufuma mu Kasavubu kudi tatu kampanda wamba ne yeye udi wenza mudimu wa ditambakena nkayende. Bulelela, bakaji bonso badi mushindu umue. Bakaji bonso bakabafuka Nzambi badi ne bionso bia bantu bakaji, bualu badi bakaji. Kadi bakaji bonso kabena mushindu umue to, bualu malu adi mikala ku bisamba bia benda ki malu adi mikala ku bisamba bietu to. Kuetu kudi mikenji ya bungi, kuetu kudi mikiya ya bungi, kuetu kudi malu a bungi. Padi muana anyi padi mukaji wa bisamba bia benda wewe mumusela, angata mudimu wa kulongesha, kumuambila se muna kuetu basombela nunku, nsombelu wa kuetu udi wa mushindu kampanda, mushindu kansanga, mushindu kankenga. Tudi bamonamona ba bisamba bia benda babuela kuetu, basomba babotesha mabaka, bapita too ne ba kuetu bakuabu binu. Kumuleja pikalayi wa tshiumvuilu, bualu bua mukaji mbimpe umvuile anu bayende. Nasomba, nafuka, nanufukila bantu, ninutshioka. Tudi ne bilejelu bia bungi, baya kuanta wa ku babende, balua basomba nende too bajika too ne kujika, muambula too ne tunkana. Kuleja ne mbimpe kulongesha muntu. Kadi pikala bena kuetu ba bungi bikale ne bowa batshinatshina disela dia bukua bisamba, mbualu bua bilelu biabu ne bietu kabiena misangu mivula bikumbanangana to. Kuetu muledi wa muluma anyi muledi wa mukaji udi tatuebe, udi mamueba. Koni mua kuamba ne oni ntumba mamueba muenze nunku to, mamu muamba nunku. Koni mua kuamba ne oni bilolu muna mudi ka tatuebe bakenza tata nayo to. Atshi tshialu tshibindi kuetu, kadi ku bukua matunga bidi bipita kudi bubamba tata nayo mama nayo. Kadi kuetu kuena mua kuamba ne tatueba mamueba to. Mukuabu kadi muambi kudi bisamba bikuabu bidi ne malako. Atshi ndipanga nsombelu ne kupanga kanemu, bualu bamba kuetu ne muntu kena mfumuenda, mfumuenda muku wenda. Kuetu kudi malu atutubiki ne bibindi, nansha mudi lelu bantu ba bungi bamba ne kabiena kutukadi tusambila, kadi bidi koku, bualu bua tudi bisana tona mukanda wa Nzambi Lewitiki muakula tshilumbu atshi. Tusangile bibindi bibangila ku mukanda wa Genese pankatshi pa Noa ne muanende wa balume wakamusangana mulala tshikatakata, mulala tshikatakata. Bisamba bikuabu kabiena ne bibindi to. Kidimona bowa bua bungi, baledi batamba kutshinatshina ne muana kaye kabuela mu bukua bisamba, malu ala kututambakena. Bualu kudi bakua bantu bena bukua bisamba muambula malu akuabu ku Peleshete muna na mu Isalele. Usangana kuabu bali bapendangana ne ba muluma ne ba mukaji batshiompakaji, ufike ku kadiye ujika bana, ufike ku bikalama bikondakana. Ki bua tshinyi tuambi ne muaba eu ne bibilonde kabidi nkoleshelu ne ditshina dia Nzambi. Ndi ndi muandamuna ku nkonko lukudika ku bualu bualu bua kudi bakaji bakuabu bakoitu binabu bamuya pandie bambwa wa nkolombo usuma usuma toni mweneyi kabayi kuela mitu me kuma kwa bwe mwela mutu nunku wambuli diyobu mbintu bia kuepuka kuetu kuleja muntu kuleja tuakula muakulu umua muva tatu ne ma bakula muakulu wa kanemu dinemekanga dikalaku kimudi baledi ba bungi basona nkuni bana batamba kushindamena mu nselelu wa kuetu hamutu wa bualu bua kuetu kimbajika to bachijani koko toni pani ngakula bachijani babalela tuke bakubasela kadi padi usha bakwetu ya kubabenda tubone udi mwaji kutuboja anu makenga kadi kimbwalu to kadi mbimpe kwanga tukuleja bua kumona mushindu wa kuya kumpala kono kwa belese. Tshitudi mua tetu kuenza bua bana betu ba lelu balukila ku nselanganyi ya kuetu ntshinganyi? Tatu Muambi, tuandamuna koko. Bulelela muanetu mutue lukonko elu, nkusomba ne bana, kuyikila ne bana, nangananga iba mulolu patudi ne diba, kubakunguija nansha diba dibale, kubaleja muvua malu a pa kala. Mbujitu buetu tuetu baledi, katulekedi bibeba ne bia kuenza midimu ayi to, bualu bua tudi balua kuneku mu ditunga dia mudimu, ni mu Tshinsansa, ni mu Brazzaville emu, ni nku ba Congo kutudi kua kanaka, tudi baluila mudimu. Kuleja kulubula bana, muntu yonso ulubula benda bana ba baluma ne benda bana ba bakaji, kubaleja muna mutuvua tuselangana kuetu, muna mudi malu a kuetu, muana umanya bintu bionso, bualu bua nkalasa kadi wenda umubueja bitekete, bualu pakolayi nansha mukanda wa Nzambi utudi tubala ku Nsumuinu utudi tubala chapter 22 mu kanungu kisambombo kadi kamba se, Longesha muana mu njila udi mua yeye kuendela, bua pikalayi mukole anyi mutantamana, kamonyi mushindu wa kusesuka to. Nzambi wambila Mose mu Deuteronome, malu andi nkuambila ne mikenji indi nkupesha, tshintshimika muana bintu ebi, bimubuela muana amanye, bualu makelela numfua kulukusha bifua bala ha buloba kabi bimanye tshintu, abi mpukapuka minenanena. Nunku tudi tuanji kualukila ku bualu butuvua tuakula ebu. Pafiki muana ne mvula 18, muana udi mua kumona mushikankunde kulua kuambila tatuende. Tatuende udi ubanga kulonga diakula dia muana didi mumuambila bidi ngamu nsongakaji kampanda udi mushindu kansa, tatuende udi ubanga kulonga wamba ne, bon tatu, ndi mumvue tshidi mungambila. Tatuende udi mua kuebeja bena mutumba, ngambilayi bantu ba banaka basombela bishi? Ato ba banaka mbeni tshisamba kayi? Ah, beni tshisamba kampanda, tshisamba kanke, badi basomba bishi? Nenu badi bikala nabo bena mutumba, nsombelu wabo udi mushindu kayi? Bena mutumba badi babankula kayi muanji kuamba ne muaba eu muananyi mumane kutapila mushikankunda mukuabu disu to. To, tatu udi uheta malu onso aa udi walukila. Pikala malu adi bamuambila ki makana, malu mikala mabia mabia, udi wambila muanende ne bulelela tatu udi mumona, kadi anji kukeba kabidi. Kena wambila muanende ne kuntu aku nkubi to, wamunyi bulelela, kadi anji kukeba kabidi ulua kundeja. Muana naye mpindie mu dikeba dikuabu Hudson Boyo kuvu muntuma musangu kungayi musangu mukuabu ndi musangana malu kampanda, malu kansanga, malu kankenga kabiena bikumbana to. Eku ndi mona mpindie bidi mua kukumbana. Nunku diba adi baledi badi babanga kutua mpindieu miyiki anyi nkindi ya kutangila tshilumbu tshia buselanganyi, batangile ne bantu bine abu tusombele tuselangana nabu anyi katusombele tuselangana nabu, balonga malu onso awu. Pikala malu adi mikala akanda ne bantu ba bana kamu kua musangu tudi nabu nkambo umuehela, tudi bumbuka nabu muji umuehela, katuena mua kuselangana nabu, bantu aba badi bangata bishi badikoka baya kakeba muaba mukuabu too ne padi diba dikumbanangananga dia kuamba se tuapetshi tshiota, tuapetshi diku ditu mua tetu kuya kabueja muana muane kuselangana kudibu bayaku pabu. Pikala bu baya kuntu aku, bakabaya kela nkuasa wa buku kumpala kua kulomba bu biuma mu tshiota etshi tshibidi, bobu pabu badi batuma babu batentekedi bebeja ne, tuambilayi kuntu kua kanaka mua muanaka mua bilolo Daniel mua muanaka bilelo bia kuabu bidi bishi, Ange ngambila mua muanaka mua Alexis bia bilelo bidi bishi, ngambila mua Samuel, ngambila mua Leon mua muanaka bia bilelo. Badi babanga kuebesha bintu bionso abi bua muanabu wa bakaji kayi kabuelakana muaba wa batuta, bapenda, batshibula. Bashipa mesu udi umona bintu bionso abi. Baledi bavua balonga bantu ba pa kala bintu bionso abi bua padi muana uya aya kasomba mu ditalala, kikadi ne binsonji, kikadi lelu ambula tu bintu tueba alukila mudi tatueba, ambula tu bintu tueba alukila mudi mamueba to. Kabivua bienzeka mushindu au to. Nunku bantu ba pa kala bavua bamanye mushindu wa kulama bana ne kubalubula bua baye kumpala. Padi tshikondo tshia dibaka tshikumbana, badi batuma nsongaluma udi mua kuya kuntu aku ne tutuenda ne tatuenda mukulu ne tshibanji nansha ne muena mutumba mukuabu. Kabavua baya musoko mujima to, bavua baya bantu nansha banayi, bobu ba bungi menemene mbatanu, baya bantu babale bua baya kasa muyiki wa dibaka. Nangananga udi mua kumona tatu nto tuyayi mua mukulu wanyi kampanda, ki muaba washila bu muyiki wa dibaka, baye mua tutuenda bayakasomba muntu amu basa tshilumbu bela muyiki panshi bayikila balejangana mudi luendu luenda muabe. Nangananga tshibanji kudi wangata meyi wamba ne tudi biya muabe bua kuledibua. Miyiki yonso ayenzeka basomba mu nzubu kabiyi bia pambelu, kabayi bateka bipudi, kabayi bateka bidi muine mudi babuela muntu amu muntu kena nansha ne bantu mbala muabe bua kuasa muyiki wa tshilumbu tshia dibaka ki mu bena pakala hadi abu bataba badi babatewila nshima anyi biaji anyi bidia babalambila nzolu wa manyi nanga na nzolu ba bitalayi ivua batekela baku bulelela tshiamua tshiatambi kusaba bikola dadi mpesha kabidi musadi tuenda tusemena kakese kakese bua tetu koya ngumbu ibamulolo wa lelu bua tshilumbu tshitshitangila muvua bu baleja bana mua kuselangana. Bulelela dituku dimue hela katuena mua kuakula malu onso tuetu kuamana to, kadi ndi nulaya ne mu tshialu tshituvuavua kumpala nituikala ne babikidibua betu ndi benza basua kutubikila nomba anu mua kutubikila meba onso anudi basua tudi amu tunita bualu bua tudi kuneku tudiomba bua bualu buenu nenu. Ndongamu eu mbimpe kusombesha bana ibeu balonda malu aa. Bakakuabu bakamana kufua kale, bafua kala. Nunku patudi tubiandamuna tubipinganyina mbua numanye dikasa dia kuendela dia kuetu, bualu bua bana badi bajimina Tshinsansa, Brazzaville, ba Congo ne badi kumbaza ngo babatubikila matunga aku babenda muntu ne muntu udi ne kuabu. Bakabikila Yezu ne Yesu wa ku Nazaleta. Udi mumvua Yesu wa ku Nazaleta, tudi ne wetu Nazaleta, tudi ne kuetu, katuena babenga kuneku nansha, tudi bala kuenda bua kuenza mudimu, kadi katuena mua kujimina malu a kuetu to. Mbimpe hatudi koku ne moyi tuende tunuambila malu a kakese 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 bua numanye, bualu bua kupeta mikanda ya malu a kuetu mbualu bukola. Mikanda kayitshiena kuto, mikesa idi bana betu bakuabu bafunda, nitunuambila mikanda ayi musangu uvuavua kumpala, nitubala kabidi mikanda ayi bua kumanya kabidi malu makuabu masokoma adi muntu wa bua muvua nselelu wa kuetu muikalangana. Bulelela ndi manya ne tukadi tuya ku ndekelu kua ndongamu wa Ibamulolo wa lelu, tutekemene ne biasua kafukila muena bantu Yehowa Nzambi wakalala muetu, tudi mua kumonangana nansha divuavua kumpala anu afunya. Samuel.